This man, they are eating and eating and eating, but there's nothing to show for it. Hello, well done. How far na? Wetin happen? Shey that client, she no pay again? Which kind dirty talk be that one? You don get any client wey pay before? Chai! Your woman don vex block you. E don block you. Which kind talk be that? Which one be say no be me and you agree say? Hello? Hello, what? Useless yahoo boy. No go find better thing do with your life. Chai! Omo, na to take this business to the next level. But you be mumu. See, Baba, like this, I dey vex o, I dey vex. Ah, I don dey do yahoo now for more than, whether na 7, 8, 9, I no even remember how many years. I never pick. Chai! I never gree pick any money. So like this now, I wan take my yahoo to the next level, and I ready sacrifice anything just to make money. Osanobua. If I may ask, how old you be? My age no really important na, but I be 19 years. You be pikin, na why you no gree pick money o. Chai! But thank God say you don know the right way to our own place. We go help you. Na God save you. Small pikin, the only way for this your yahoo business to move forward is for you to sacrifice your manhood and deposit the sum of 10,000 naira. Eh? So na the only way for me to make money? Yes, na the only way wey dey be that. Charlie boy! No wahala na, I no even fit dey use am. I ready sacrifice anything. I go sacrifice am. And the 10,000 naira, abi? Yeah. I will transfer am for you now. So you put your account number. This man! 16 years! No wahala, na to comot the manhood now. Na to sacrifice my manhood. Chai! Our mumu no too much. Chai! You dey go Zungeru for 500 million US dollars. Chai! Chai! Oh boy, pronounce this word here. Photosynthesis. Confirm. And na im be say the ritual don work. Ah, Baba, I no understand. Mister Man, all the wahala wey you put me through since, the sacrifice and ritual wey I don dey perform for you since, na for you to know book o. What? Wristwatch and cup of tea o. Funny people. I no understand o. So you mean I sacrifice my manhood just to know book? Chai! Small pikin, it's for your own good o. What? Boy, mo dey go. Chai! How many times would they tell you before you know that Nigeria is not for you? Look at it now. There's nothing to show for it. There's no single Ijaw person. We must learn a lesson. But our people are only qualified to guide pipelines.